Jak tham-tham gob, meunyo hana jak droe bèk tham gob. Droe ureueng droe padum krek sagai nyan. Seperti pengkhianat-pengkhianat nyan. Ureueng pajoh péng grik. Ya Allah, ya Rabbi, sayang deuh teungku-teungku tapi lagèe nyoe. Memang hana peue hireuen, di adak masa Nabi memang kana ureueng lagèe nyoe. Ureueng lagèe nyoe memang dari masa Nabi kana. Ulôn meunyoe jinoe tika akhé jameun kan leubeh le lom ureueng lagèe nyoe. Ha, lagèe apa nyoe. Bak PD dah ai duek di meja lom pakai jeuem ubé raya. Alah, hai gam beuh. Nyan bak ma keuh ka peugah tadi. Perdamaian beuh. Ka pakat aneuk keuh, ka pakat peurumoh keuh, adoe-adoe keuh. Hana, itanyoe kan, meunyo ka seunang droe hana payah kasih sayang hari kepada ureueng laén. Ureueng susah bah susah keunan, bah maté hana payah peurumoh, hana payah tapike keunan. Asai ka seunang droe mantong ka jeuet. Kasih sayang, jak pap ma kasih sayang tadi. Hana payah pike lé keu ureueng. Ha, ka jeuet meumeuda lagèe nyan mantong nanggroe, nanggroe ijajah lé gob, hase bumoe icok laju lé gob, ka jeuet lagèe nyan mantong, itarék pipa-pipa keudéh u Jawa, ureueng Aceh hana pat keureuja. Ulèe bulat-bulat mantong ubeuet, jak u luwa nanggroe keudéh. Troh luwa nanggroe hana pat keureuja, idrop, ipeunjara, ikirém gampông. Biet-biet awak ka hana kasih sayang, hana utak, ka pike keudroe keuh. Ka reunong-reunong ilèe. Bèk lagèe nyan tanyoe manusia. Tanyoe manusia walaupun droe teugasien, beuna kasih sayang keu ureueng. Meunan lah. Bèk do, tanyoe ka tuha nyoe, ka tuha. Tapakèk utak, tabuka mata teuh. Nanggroe Indonesia nyoe hana lé, ka phak luyak. Bèk pura-pura hana teupeu awak ka. Di Jakarta sampoe inoe hat mantong na demo, beuka teupeu bacut. Ka buka HP ka eu, nyoe bukon. Ka wajéb tanyoe, ka beurhak tanyoe ureueng Aceh tagrak cit. Tapeuglah droe teuh. Tabangkét sama-sama. Bèk tabi lé peuluwang keu peunjajah. Dan peulisi-peulisi aneuk ureueng Aceh, teuntra-teuntra aneuk ureueng Aceh ka buka mata awak droe. Bèk lé kabi peuluwang untuk peunjajah. Beuna kasih sayang keupada bansa geutanyoe. Bansa geutanyoe gasien deuh hana pat keureuja. Tanyoe nanggroe deuh sampéng nanggroe-nanggroe gob dum. Nanggroe gob ka abéh maju jaya dum jinoe. Ka ék moto dum rumoh lagak-lagak. Ureueng tanyoe. Hai ureueng tanyoe memang lagak cit di banda, di kota-kota, di gampông na cit. Tapi le cit ureueng-ureueng susah mantong di gampông. Beuna pike bacut. Pikelah teuntra-teuntra, peulisi-peulisi, awak-awak GAM mandum nyang ka NKRI peugah droe. Balek bak sot. Tacok nanggroe teupulang. Kasih sayang, beuna kasih sayang keu bansa teuh. Bèk tabi peuluwang keu bansa laén untuk ijajah geutanyoe, tabantu bansa laén jajah tanyoe, bèk tabi peuluwang. Ya Allah, ya Rabbi. Sayang teuh ureueng Aceh ubit-ubit dum hana sayang teuh. Ureueng gizi lah ureueng tanyoe. Ureueng ka abéh ubit-ubit dum, pijuet-pijuet dum. Ureueng Assalamualaikum Panglima. Nyoe keuneuk tanyong mengenai himbauan dari ulama, kiban pendapat Panglima? Oh, menyangkut himbauan ulama nyan, alhamdulillah gèt that. Nyang geupeugah lé ulama nyan na kheueh untuk keumaslahatan umat bandum. Na kheueh masalah, maslahatan nanggroe. Bumoe Aceh nyoe ka hana meuteuntèe lé. Maka ulama geubeudôh hai geu-eu lé bansa-bansa ka lagèe nyoe. Maka tujuan gobnyan geuundang tanyoe bandum keudéh u Banda Aceh, pakon jeuet geuundang óh lheueh tula bala. Tanggal 12 uroe Rabu abéh, bala nyang paleng rayeuk. Maka lheueh nyan lheueh tulak bala deungon sama-sama tabeurangkat u Banda Aceh bak tanggal 15 beutepatan ngon uroe ulang thon perdamaian Aceh. Baroe watèe tapeugèt peujuangan ulama ukeue. Maka lheueh geupeugèt peujuangan lé ulama, beudôh tanyoe tapeugèt di Aceh nyoe, tapeuboh utoe beudé di bumoe Aceh. Alhamdulillah damé. Lheueh damé, keuadaan lheueh damé uroe nyoe, Aceh amburadul laju dan haru-hara laju, ulama teumbôh pandang geukalon keuadaan Aceh ukeue. Maka geuundang tanyoe mandum-mandum lé ulama, tahadiri ban tigom Aceh. Nyoe hana dalam unsur politik, na kheueh untuk kepentingan bangsa dan negara Aceh. Oh, dari pihak-pihak ureueng peujuangan nyan han ék lé jak meuzikir keudéh, meudoa beusama keudéh, seungab, bèk lé tapeugah. Nyoe kon kepentingan untuk politik, na kheueh kepentingan untuk bangsa Aceh. Hana pernah geupeugah lé almarhum Wali, Di saat GAM hana peucaya lé sama-sama GAM, di saat masyarakat hana lé peucaya bak GAM, inan keuh teudong saboh maruah nanggroe. Dan meurdehka Aceh nyoe hana lé na GAM, na keuh lam nyan ulama. Nyoe ka trok masa jih. Tameudoa sama-sama. Lakée doa bak Allah peue tujuan bansa Aceh nyoe beutôi. Lagée ban hajat. Lagée nyan. Bék tapeusalah nyoe, tapeusalah sijih sinyoe hana paih. Ateueh nan ureuëng tem peubuet keu peujuangan, peubuet laju. Bék tapeugah sinyoe ka meulampaui jak peubuet peujuangan nyoe, peujuangan jih. Ateueh nan nyang meuuntông untuk Aceh peubuet. Maka uroe nyoe ka geubeudôh ulama, nyoe keuh watée jih Aceh untuk tacok keumbali. Lagée nyan. Nyan kalon syara. Rugoe na kupiah bak ulée. Le that oknum-oknum teungku nyang tham acara 15 Agustus di Banda Aceh. Peue urosan gobnyan? Uroe nyoe masalah gobnyan geujak meulih bak Jakarta, silahkan meulih. Tapi bék hadangkan geurakan Aceh nyoe. Peue-peue lé geupeubuet lé rakyat Aceh. Nyan peusan dari ulôn tuan. Meukeujeuet lôn peugah uroe nyoe sangat teupeungaroh pangkat jabatan ijok péng lé Jakarta ka seungab. Pakon lagée nyan? Nyan na kalon nyoe. Meunan na aksi di Banda Aceh, hai acara doa bersama. Acara tolak bala. Tapi oknum-oknum teungku, ya, tulak bala di Aceh. Hana gaséh sayang lé dum oknum teungku saat nyoe, nyang bak foto-foto saat nyoe nyan. Dai teungku gobnyan. Hana gaséh sayang lé keu rakyat Aceh, bangkai jok gaji sijuta 2 juta sibuleuen lé Jakarta. Hana geupike kiban ka naseb nanggroe Aceh nyoe dijajah beutôi-beutôi. Nyang peurtama, geutanyoe dijajah rot syariat Islam. Nyang keudua, ekonomi di Aceh lumpuh jipoh total. Hana pat keureuja aneuk bansa teuh, peumuda-peumuda Aceh. Lagée geupeugah tanyoe, nyang bé beungoh ulée ka plueng u Malaya, jak mita péng, jak mita modal. Nyoe inoe di Aceh, iteumé deuk, iteumé maté deuk teuh. Hana maté peugah. Meunan cit aneuk-aneuk muda, meunyoe hana geujak u Malaya, iteumé deuk. Iteumé tuha meukeurô hana teumé meukawen. Nyan dum ka jipoh ekonomi di Aceh. Padahai hasé alam cukup jai. Gah dari Aceh, ho u Jawa jih. Hana le, wahai teungku-teungku hai, gaji sijuta, 2 juta sibuleuen. Ha? Ijok lé Jakarta keudroe nyoe. Tapi neutem geuh nyan, neuilanya Aceh. Watée takalon droeneuh hon jak beuet, padub thon jak beuet, 10 thon, 20 thon, sampai 30 thon jak beuet. Tapi kan, pikeran droeneuh teutap péng-péng saja. Hana dipike kiban syariat dipanco di Aceh. Kan rugoe neujak beuet lagée nyan. Uroe nyoe lôn peugah, bak tanggai 15 Agustus nyoe na acara di Banda Aceh berdoa bersama para-para ulama. Uroe nyoe memang ureuëng droeneuh oknum-oknum teungku, kan, nyang peugah droe teungku, ha, tapi kon teungku. Tapi ngakuan dak teungku. Nyang peugah droeneuh teungku, kan? Nyang memang hana meurasa seunang, ie mantong, bék tajak akan gob, bék tajak keunan. Ya, meunan. Teuteupeue ureuëng droeneuh. Kadang-kadang na aneuk neuh dalam pemerintahan, na adik neuh dalam pemerintahan, na abang neuh kadang dalam pemerintahan. Maka jih ka pro that keu awaknyan. Hana neupike neuh Aceh kiban ka jijajah. Rot syariat Islam jijajah di Aceh. Ha? Rot ekonomi beutôi-beutôi jijajah Aceh. Nyan kalon syara. Rugoe na kupiah bak ulée. Le that oknum-oknum teungku nyang tham acara 15 Agustus di Banda Aceh. Peue urosan gobnyan? Uroe nyoe masalah gobnyan geujak meulih bak Jakarta, silahkan meulih. Tapi bék hadangkan geurakan Aceh nyoe. Peue-peue lé geupeubuet lé rakyat Aceh. Nyan peusan dari ulôn tuan. Meukeujeuet lôn peugah uroe nyoe sangat teupeungaroh pangkat jabatan ijok péng lé Jakarta ka seungab. Pakon lagée nyan? Nyan na kalon nyoe. Meunan na aksi di Banda Aceh, hai acara doa bersama. Acara tolak bala. Tapi oknum-oknum teungku ya tulak bala di Aceh. Hana gaséh sayang lé dum oknum teungku tanyoe nyang bak foto-foto tanyoe nyan.